Mésyé, médam la sosiété, isi La Rényon, lèr k'ou komans in zistoir, le kontèr i di kriké. La sosiété an prézans i réponn kraké. Alor, si zot lé paré, mi di azot kriké. Ala in zistoir i éspas dan lèr Ti Jan lavé dan lé 10 an. Son papa lavé kado ali in ti kouto. Wi mésyé, wi médam, Ti Jan té sitèlman kontan son ti kouto. Partou li té marsh sanm sa. É tout kalité zafèr li té trouv, fiouk, li dékoup. Si li té pas koté in ti touf zèrb, fiouk, li té koup. Si li té pas koté dé troi zoli flèr, fiouk, li té koup. Si li té trouv in ti bout boi, fiouk, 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 li té fé in ti lans-pièr ansanm. Mazine azot, in zour. In zour, Ti Jan la parti promné dan la kour, dèryèr, koté par landroi, dan tan lontan, navé in kalbanon. Zot i souvien, le kalbanon la momon lavé fé brilé. É lavé zis rès in ti ta la sann. Ébin, mésyé, médam la sosiété, si le ti ta la sann lavé pous in pié sitrouy. Pa ninport lakèl sitrouy, sitrouy kap. É se pié sitrouy-la té i sharz. Navé kalité zoli sitrouy bien pomé té pous la-dsi. Voila Ti Jan i ariv koté le pié sitrouy, son ti kouto dan la min. Selon zot, kosa li la anvi d'fé ? Fiouk, li anvi d'koup in zafèr. Li rogard in sitrouy, ni tro gro, ni tro pti, li trap son kouto, li pansh ali. É la, kroi amoin si zot i vé, kroi pa si zot i vé pa, in vié madam i ariv. Ti Jan, mon zanfan, tansion aou. Koup pa se sitrouy-la, moin mi di aou, sa sé sitrouy le diab. Marmay, dovan le granmèr, Ti Jan la fé sanblan li té i ékout, li té i obéi. Li la mèt son ti kouto dan son posh. Sèlman, pa sito le granmèr la marsh in pé pli loin, li sé tir son ti kouto, ariv koté le sitrouy é fiouk ! Li la koupé. Alor la, sibit konmsa, na in drol zafèr la éspasé. Le sitrouy la komans tranblé. Le sitrouy la komans kozé. Le sitrouy la di : « Ou la koup amoin, port amoin astèr. Ou la koup amoin, port amoin astèr. » Mésyé, médam la sosiété, Ti Jan la gingn la tranblad, Ti Jan la gingn kap-kap, li la kouru é li té rogard par dèryèr, li la vi le sitrouy té i kour dèryèr li. Ti Jan la rant dan la foré. Li la rod in landroi pou li kashièt. A droit, a gosh, okinn landroi pou li mèt ali dedan, navé poin ni in trou, ni in kavèrn, ni in landroi pou li, ni in pié d'boi pou li mont dési. Ti Jan la rogardé, sèl moun lété la, sété Torti. Torti la rogard Ti Jan. Èl la vi li té dan lafolaz, èl la di : « Ti Jan, é kosa i ariv aou, mon zanfan ? » Ti Jan la ésplik Torti ke sitrouy té i kour dèryèr li. Torti, zanti konm tou, la di : « Ti Jan, pa bezoin ou la pèr. Moin néna 127 an. Ou koné akoz mi viéyi, mi viv bien konmsa ? Mon manzé préféré, sé sitrouy. Mi manz sitrouy tou lé zour. Alor, pa bezoin ou la pèr. Rant aou dan mon karapas. kashèt aou bien, mi atann le sitrouy. É kan sitrouy va arivé, ah, ma manz ali. » Mésyé, médam, la sosiété, Ti Jan lété tro kontan. Li la remèrsié Torti é li la rant dan le karapas. Li la kashèt é li la atann sitrouy. La pa manké. Sitrouy la arivé, é le sitrouy té koz. Le sitrouy té di : « Ou la koup amoin, port amoin astèr. Ou la koup amoin, port amoin astèr. » Torti, 127 an lèkspérians si li, lavé zamé vi in sitrouy té koz. Alor, malgré son zantiyès, malgré son bone volonté, sitrouy la di èk Ti Jan : « Ah non, Ti Jan, lé pa posib in zafèr konmsa. Sort aou dan mon karapas, sort aou, pous out maléré sa o pli loin. Ah non, mon zanfan, sa lé pa posib. » Voila koman le pov Ti Jan té oblizé sorti é pous son maléré sor pli loin. Li la kouru, kouru ziska lot koté la foré. Ziska in moman doné, li la but dési sheval. Sheval la vi Ti Jan lété vréman dan lafolaz, Ti Jan lété vréman trakasé. Sheval la di : « Ti Jan, kosa i ariv aou ? Kosa i ariv aou, mon zanfan ? » Ti Jan la éksplik sheval son traka. Li la ékspliké sitrouy té antrinn poursuiv ali. Alor sheval la di : « Mont si mon do, mi atann le sitrouy. Kan sitrouy va arivé, bam ! In boté, mi pèt ali an dé. » Mésyé, médam, la sosiété, Ti Jan té soulazé. Lé vré, sheval té gran, li navé kat pat bien kosto, é san douté, lèr ke sitrouy noré arivé, sheval èk in sèl kou d'sabo noré ni abou kas ali an dé. Alor Ti Jan la mont si le do sheval é li la atann. É sak navé pou arivé, la arivé. Sitrouy la arivé. É sitrouy té koz mèm. Sitrouy té di : « Ou la koup amoin, port amoin astèr. Ou la koup amoin, port amoin astèr. » Mésyé, médam, la sosiété, malgré la puisans sheval, sheval la pa tonm dakor ditou. Li sé fé marsh arièr. « Ah non, Ti Jan, kosa sa ? Hein, zamé vi in sitrouy konmsa, moin. Alé aou, Ti Jan, pous out malèr sa o pli loin. » Voila koman Ti Jan té oblizé désann é kour ankor pli loin. Mésyé, médam, la sosiété, Ti Jan la kour loin, loin mèm, ziskatan li la ariv bordaz la rivièr. La, li navé pi d'solision, navé poin in landroi pou li kashèt. Navé zis in granmèr apou lav linz. Zot i rapèl, le vié madam, talèr la, lavé di ali : « Koup pa le sitrouy. » Ti Jan la rekoni aèl, èl, èl la konpri le malizé dan lekèl Ti Jan lété. « Ti Jan, mon zanfan, kosa i ariv aou ? » « Oté, granmèr, moin la dézobéi, moin la koup le sitrouy, astèr sitrouy i kour dèrièr moin. » Ti Jan la konfès son lérèr. Ti Jan la di la vérité le granmèr é koman sitrouy té antrinn poursuiv ali. Alor, èl la di ali : « Hein, ou oi le pié banann tèr laba la ? Ou sava, ou tir out linz, ou mèt aou an silip. Apré sa, ou vien sou mon zip pou kashèt. É nou va atann sitrouy. » Ti Jan la obéi la granmèr, li la tir son linz, é zot la mèt si in pié d'boi, dégizé parèy si lété li mèm. Apré sa, zot la mèt le bout de boi zis koté la rivièr. Ti Jan la parti kashèt sou la rob le vié madam, é zot la atann. La pa manké, sitrouy la arivé. Sitrouy té koz, té di : « Ou la koup amoin, port amoin astèr. Ou la koup amoin, port amoin astèr. » Le sitrouy la rogard in kou a droit, in kou a gosh, é li la romarké le linz Ti Jan debout dovan la rivièr. Le sitrouy la mazine sa lété Ti Jan li mèm. Alor, li la pran lélan é li la sot dési le do Ti Jan. An vérité, lété rienk in morso d'boi èk linz Ti Jan dési. Alor, le pe la tonm dan la rivièr. Le sitrouy osi. É zot, zot i koné, gran diab, li gingn pa nazé. Alor, le sitrouy gran diab la koul a pik. Dopi s'tan-la, Ti Jan la apri kékshoz. Dopi s'tan-la, Ti Jan i koné, lèr k'in gramoun i donn aou in konsèy, marmay, i fo touzour éséy ékouté. Kriké, kraké.